bright, blessed day, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Pilipinas! Welcome po sa programa niya tong Kaya, digdi po sa DCGB. Sabado ngunyan, petsa... Anong petsa ngunyan, Ronald? Petsa uno, ano? Sinsya na kamo, medyo nagkaigwalang kami kidit na teknika na concerns, mga tugang may kinaraman sa, ano yan, sa tuyang programa. Pero tuloy-tuloy po, mga tugang, sa tuyang programa ngunyan na pag-aaga, paghahapon. Hindi po sa DCGB, ang sa tuya tabing resource person ngunyan, iyo po si Punong Barangay Isham Ismail, mga tugang kan Barangay 18, ano? Kung matatandaan nindo, kan uminagi pong enot na primerong Sabado kang taon, ay kan Enero, mga tugang guest niya to digdi po sa DCGB, ang mga pinag-feature niya to sa satuyang programang Kaya, ang mga top performing barangays may kinaraman sa Ecological Solid Waste Management Program. Ha? Top performing barangay sa Ecological Solid Waste Management Program. Kaya po kanso enot na episode kayo ni, na-feature niya to mga tugang si Punong Barangay Glenn Barcelon bilang po siya ang top 1 best performing barangay may kinaraman po sa Ecological Solid Waste Management kan sa tuyang syudad ni Legazpi, no? Pinaghiras niya to ang mga best practices mga tugang kan Barangay Dapdap, Legazpi City. And tapos kaso uminaging Sabado, na-feature man niya to di sa tuyang programang Kaya, iyo po mga tugang an Barangay Peñaranda, Barangay 33, ano? Kan Peñaranda, Legazpi. Kaya si Punong Barangay ano yan, Velasco, no? Apo Velasco, mga tugang kan Barangay Peñaranda. Kung nagdangog kamo kan Sabado na arama din do mga tugang an mga best practices tabi kan Barangay Peñaranda, Barangay 33 Peñaranda, digdi po mga tugang sa syudad ni Legazpi. Kaya iyan po ang kwan, yan po ang sa tuyang sequences. Ngunya na aldaw, mga tugang ang top 2 tabi sa Ecological Solid Waste Management Program kan Barangay 18. So ang kapitan dyan, iyo po si Punong Barangay Isham Ismail, mga tugang siya po ang sa tuyang resource person ngunya. Hindi po sa estasyon kan DCGB. Pinagalat-halat lang po niya ito na mag-abot susok na kuhatang information on the way po digdi si Punong Barangay Isham. Tapos mga tugang sa masunod naman na Domingo, na Sabado, ipipicture tapos so ang Barangay 18 po, large category iyan. Top to sinda sa large category sa Ecological Solid Waste Management Program. Tapos sa masunod na Sabado, sa 8 kan Pebrero, ang guest na po digdi, iyo po mga tugang si Punong Barangay, mapaabot kita komunikasyon kay Punong Barangay Ismail Santillan. Yan. Maing Santillan kan Barangay Sabang, tasyaman po ang top 2 mga tugang sa Ecological Solid Waste Management Program sa small category. Yan. So after kayan, sunod-sunod naman so top 3 hanggang po i-feature nato so top 10 na barangay may kinaraman po mga tugang sa Ecological Solid Waste Management Program. 10 yan na mga barangay na sa saro-saro niya to, taya po ang katuyuhan kan sa tuyang programa. I-feature sa mga best practices kan mga yaon sa academe, sa mga elementary, high school, as in college. Pag-abot po sa segregation, Republic Act 9003, no? Segregation mga tugang kan sa tuya tabi na gobyerno. Ngunyan, mga tugang sa mga best practices kan barangay, best practices po kan mga individuals, iyan po sa tuya na pinag-feature din sa programa, no? Kaya ini pong first quarter, mga tugang kan 2025, halos po gabos pan mga punong barangay, mga aktibidad sa barangay, no? Kundi ako nasasala, si ang Barangay 18 po iyo ang top 1 sinda sa champion. May kinaraman po sa ecological gardening. Yan, ha? Champion may kinaraman po sa ecological gardening. Buda sindaman po nakakuaman in recognition pag-abot sa SGLGB, no? Yan na ano yan? Yan na local government, ano nga nang SGLGB.
maluyaon talaga kita mag-recall. Ani, SGLGB. Ano nga nito? SGLGB, may kinaraman po sa local governance, no? Barangay. Tabi, naluya, wala ko na i-search ta. So, SGLGB. Yan. Tangani po naman sa, mariyon, daw ta. Nag-birthday lang ako kan sarong kwa. Nag-birthday lang ako kan sarong aldaw. O kang Enero. Paraluya so sa kuya mga tugang na recall. Kan sa kuya tabi na pag-iisip. Ano nga nito? Ay, kuan, yan si isa niya diyan sa newsroom. Search mo daw tabi na ano nga nito? Maralo ka naman ako ni Angel. SGLGB. Saligang ano nga nito? Seal of Yan. Governance for Barangay. Salbatan na bi. Talagang maringani tayaon kani kundi problema ta naman ini. Seal of Local Governance for Barangay. Good local governance for barangay. Taigwa kang sa syudad, munisipyo, probinsya. Na yan po ang SGLGB. Dakol na mga barangay kan sa Legazpi. Thank you tabi Ate Angel. Manitayaon sa Angel. Di ba? Seal of Local Governance for Barangays. Yan po ang sa tuya na ano yan papag-urunan. Tapos sinda po mga tugang an dakon man na recognition tabi an Barangay 18 kan Legazpi City mga tugang mas kinaraman po sa solid waste management segregation. Yan. Kaya ang pigigibukang OSINAR every year mga tugang at the end of the year itong last quarter garo December before kayan nagkakaigwa tabi isinda ki nagkakaigwa tabi isinda ki pig-apod na evaluation kan performance kan mga barangay pagabutabi sa ecological solid waste management. Kaya na-feature na niya ito digdi sa Barangay Daplap and Barangay Piñaranda. Yan. Small and large category. Tapos ngunya naman, feature ta naman so sunod na barangay para sa large category, iyo po ang Barangay 18, tapos sa masunod na Sabado, iyo po ang Barangay 19. Barangay Sabang, no? Sa napinamayuhan po ni punong barangay Maeng Santillan. Yan. Okay? Pareho baga Ismail. Sikap Maeng, Ismael. Oning gestang masunod, Ismail. Ay lang sunagkay. O sige, alat-alaton talang tabi. Tayaw na manigdiso sayang mga pag-irib actually na mga barangay Kagawad, mga tugang kan Barangay 18, doon na po digdi sa DCGB, naka-advance naman sinda. Tabi, mga tugang may kinaaraman dyan sa endang mga aktibidades sa barangay. Mas maray na. Ako nga, gusto kong ining ma-interview na ang solid waste management, ang OSINAR. Gusto kong maraman kung how many percent po kan mga barangay digdi tabi mga tugang sa Legazpi ang nakakasunod tabi sa solid waste segregation policy. Importante po yan na maaraman tabi kung perang porsyento yan. Perang porsyento tabi yan mga tugang na out of 70 barangay pero tabing barangay mga tugang ang kwan, pero tabing barangay ang nagsusunod mga tugang sa araw ka na bagay. Imagine, may top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19. Sisa, ang hapot, sisa ang pangultimo. Dahil pala na ko ito. Adi. Excuse me po. Ang challenging man talaga dyan, so 1 to 10, top 10, di ba? Asinan mga best performing barangay, ha? Pag-abot tabi sa solid waste segregation policy. Siguro dapat ang aramon Sisay daw mga tugang ang last. Gari makasupugon man ang fight mo. Gari makasupugon man na i-feature mo digdi sa tuyang programa. So last. Dapat untasin da. Apotong ta sinda. Nata mga tugang ta pangultimo sinda. Yung mga
Iyan man ang daimin ako ha. Daimin ako yan. Sabi niya, "Good afternoon, sir. Tama po yan. Aramon mo kung si say tabi so last na barangay ta talay na nagigibo. Ano nagibo nga ni ka, di ba? Ay matindi man ang hapot mo. Yun man ang gadadi. Ha? Nagibo nga ni ka, di ba? Di po, nagibo kan, di ba? Gari man ang gad. May punto man ika sa ano yan. Sa imong hapot, mga tugang may